Ang sanan eme kok omose Mia je goton ang mani Jai Krishna parabo soy no kongo ni kanawo ang abo saiman ya karon ang ani sa kami already 3 mas romo yang hospital no tango la siwa makin tongwa inge aro kisah ani mention project tongo kulimorni hona anita ang aje khanaman abuno ang gumuno sana thanglia soid ni bikni khanao kulimorni sabung kamu honadang kamu nei ibaramok ta khai kamu nei kisah khanaman abuno ang dukha abuno ang sanai soid ni bikno namabo rosanya hanakan hati hai agaba ani sak to already hamyano ani ingko prescription tongo ang phonok na nyong no 3 mas romo yang nokono klai tongo ke oma ke laisibu tongo obon bagai yang phonok nai ani prescription na ji konoro norono date tongo bo asam niabo nukana obon sei sekang no tebo klajak tongo tam nai bono ECG omai ko bebong nani klajak iko already tongo group nai mano norok omai ke iko page obo ke biar nita bisa kajang mani full sorry ni ko kami siapa liver ni ani already problem obon bagi ang kono dog ni go no primanya Indo omai ke ang kanaka mia ani bumung kisah kanaman bagi ang omai ke ma phakya judi bo rasanya yang ke ang bini egenso ang tanawag bini munggo yang affair klanye bo judi rasanya hari yang ke botanggai kasha brok nukhunggo asugui tongnai sorry hamyano omai ke tangai borong ni bumung khona nangkha abo ni tei ang bini egenso ang tanawo affair klanye asuk saunyo ang an komno matakchin hambai